Aasianni peqqinnissaqarfimmut suliartortoq coronaviruseqartoq paasineqareersorlu ernumasut arlaqarput. Tikikulaarput. Taavalu qaammatit imaaligaangata alla nutaaq aamma tikeqqilluni. Taamani perikkaajaannerlutik tikeraartarneri uatsinnut toqqissisimananngillat taanna corona tuniluunnera pillugu. Marlunngornermi januaarip tallimaani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aasianni peqqinnissaqarfimmut Danmarkimiit suliartortoq coronaviruseqartoq paasineqareersorlu innuttaasut ernumapput. Aasiannimi aatsaat coronaviruseqartoqalinngilaq. Peqqinnissaqarfinnut suliartortut ilaasa angerlarsimaannaqqaanngikkaluarlutik sulisinnaatitaasarnerat nunaqqatigiit aamma ernummatigaat. Maanga Aasianni peqqinnissaqarfimmut Danmarkimiit suliartortup coronaviruseqarnerata paasineqarnera Aasiammiut ernumaamissutigaat. Ila tikikulaarput. Taavalu qaammatit imaaligaangata alla nutaaq aamma tikeqqilluni. Taamani perikkaajaannerlutik tikeraartarneri uatsinnut toqqissisimananngillat taanna corona tuniluunnera pillugu. Siorlumi aallaqqaammut apeqqusiivunga, maleruaqqusat malillugit mattusimasimanersoq. Aasiannimi coronavirusimik tunillatsissimasunik siullermaarluni siumuisoqanngilaq. Maannalu tunillatsissimasut pingasut suli peqqissisimanngitsut suli Aasianniillutik. Kingulleq Danmarkimiit Aasiaat peqqinnissaqarfianut suliartortoq januaarip aappaani Aasiannut tikippoq. Coronamillu tunillatsissimasoq ippassaq januaarip sisamaani paasineqarluni. Pineqartup Aasiaat peqqinnissaqarfiani sulisunut attaveqallatsiarsimanera Aasiammiut tusaamagamikku ernumassuteqarnerminnut pissutaatippaat. Ilagisimasaat tunillatsittoqarsimappata aamma ilagisaat. Ila corona tunillaattarami sukkasuumik taavalu taamatut aattuukkiartorsinnaalluni. Sultagut pillugit taakkunnakulaartuulluta aallertarluta takaunnaassilluta assut taanna tupaallannarami. Pisuni ataasiakkaani soorlu nunatsinni peqqinnissaqarfimmut suliartortut tikinnerminni angerlarsimaannanngikkaluarlutik ingerlaannartumik suliartornissaminnut immikkut ittumik akuerineqarsinnaapput. Tamannalu Aasiammiut ernumatigisaanut aamma ilaavoq. Taamaammat isumaqarpunga taamani immikkut akuersisimaneq akuersaarneqarsinnaanngitsoq, aammalu corona siammarnissaanut ulorianartorsiortitsinissamut qanittuararsuusoq. Danmarkimiit Aasiaat peqqinnissaqarfianut suliartortup peqqinnissaqarfimmi sulisunik ikittuinnarnik attaveqallatsiarsimammat coronap tuniluutilersinnaanerata aarlerinassusaa annikitsuusoq nunatta nakorsaaneq Henrik L. Hansen tusagassiuutinut ippassaq nalunaarummini allappoq. Peqqinnissaqarfinni sulisut ilaasa angerlarsimaannaqqaaratik tikinnerminni suliartortarnerat peqqissaasut kattuffiata oktoberimili ernummatigalugu oqaatigisareerpaat. Ersissuterput pivoq. Peqqissaasut kattuffianni siulittaasoq peqqinnissaqarfimmi sulisumik tunillatsissimasumik siumuisoqareersorlu taama oqarpoq. Peqqissaasut kattuffianni siulittaasoq ullumi nuannaarutissaqarpallaanngilaq. Ja, først og fremmest er det jo en rigtig ærgerlig situation. Pisoq uggornartorujussuuvoq neriuppungalu tuniluutissanngitsoq. Og vi ikke ser nogen yderligere smittespredning. Siulittaasormi suleqataalu siullermeerlutik ernumaamminngillat. Peqqinnissaqarfinni sulisut ilaat angerlarsimaannaqqaaratik akuersissuteqartoqarneratigut suliartorsinnaasarput. Qasigiannguanilu peqqissaasut ilaat tamatumunnga ernumasoq oktoberimi aamma sammivarput. Misigisimagama covid-19-imut tunillatsinnissamut qaninnermut aamma ilaallunga. Maannalu tassa ernummataat piviusunngorpoq. Vi var bekymrede for, at den kunne komme. Taamaattoqarnissaa ernumassutigiuarsimavarput, maannalu taama pisoqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi sulisut allatulli nunatsinnut tikinnerminni angerlarsimaqqaartarnissaat taakku neriuutigiuaraluarpaat. Jamen, det optimale ville jo have været, at man som nyansat fik 5 dages karantæne, ligesom alle andre. Pitsaanerpaassagaluarpoq sulilerlaat allatulli suliartortigatik ullut tallimat angerlarsimaqqaartarnissaat. Aasianni peqqinnissaqarfimmi atorfinittoq sulisimanngitsoq nunatta nakorsaanerata allakkatigut akissummini oqaatigaa. Aamma immikkut akuerisanut ilaanersoq paasiniaraluaratsigu ualeq tikillugu akissutisinngilagut. Aasiannili peqqinnissaqarfimmi suliartortup covid-19-imik tunillatsissimanerata kingunerisaanik sulisut tikittarneranut tunngatillugu maleruagassat allanngortinneqarnissaat Peqqissaasut Kattuffiannit kissaatigaat. Og jeg håber også, at det giver anledning til, at man Neriuppunga sulisut nutaat kiisalu angerlarsimasarnermut immikkut akuersissuteqartarneq eqqarsaatigineqaqqissasoq. Peqqinnissaqarfinni sulisut immikkut ittumik akuerineqarlutik ulluni tallimani angerlarsimaannaqqaaratik sulisinnaatitaanerat atorunnaarsinneqassanersoq nunatta nakorsaaneranut apeqqutigigaluarparput akineqaratali. Taamaattoq sanaartornerup iluani assigisaanillu sulisut angerlarsimaqqaaratik sulinissamut corona pillugu allattoqarfimmut qinnuteqarsimasut nunarput januaarip aallaqqaataani matuneqaqqimmalli qinnuteqaataat tunuartinneqartut nutaamillu qinnuteqartoqarsinnaassasoq corona pillugu allattoqarfimmi siulittaasoq Hans Peter Barlach Christensen KNR-imut oqarpoq. Danmarkimi inuit katersuussinnaasut amerlanerpaamik quliujunnaarlutik suli ikiliseqqinneqarlutik amerlanerpaamik aqagumi tallimaannaaqqusaalissapput. Ministeriuneq Mette Frederiksen tusagassiortunik katersortitsinermini ullumi taama nalunaarpoq. I morgen, den 6. januar, der sænkes forsamlingsforbuddet, som vi kender det, fra 10 personer til fem personer. Coronavirusi aamma coronavirusi allanngortoq Tuluit Nunaanneersoq Danmarkimi tuniluutipiloormat killilersuinerit januaarip 17-iata tungaanut sukannernerulersinneqarput. Sulilu sukannernerulersinneqaqqissinnaasut ministeriunerup ullumi aamma oqaatigaa. Angerlarsimaannaritsi, isumaqatigiissuteqarfigisaraluasi taamaatiinnarsigit, Mette Frederiksen oqarpoq. Inuit qanillivallaannginnissaat anguniarlugu qaninnerpaaqqusaaffik 1 meterimiit aamma 2 meterinngortinneqarpoq. Tamanna pisiniarfinni kikkullu tamarmik naapiffigisinnaasaanni atuutissaaq. Takornarialerisunut coronap ajornartoortitsinerani ikiorsiissutit sivitsorneqartut, aalisartunut ikiorsiissutit sivitsorneqanngimmata KNAPK-miit kamaatigineqaqaaq. Takornariammi nunatsinnukartut coronap ajornartoortitsinerani kisimik ikilinngillat. Aalisartut tunisinerminni aningaasarsiarisartagaat aamma ikilipput. Ikiorsiissutillu sivitsorneqarnianngippata KNAPK-miit sakkortuumik iliuuseqarniarput. Naaperiarumaneqanngikkutta uanga ataasiinnavimmik kaammattuutissaqarpunga. Ikiorumaneqanngikkussi aammalu naleqanngitsutut isigineqaannarussi, taava periarfissaq ataasiinnaavoq, tassalu umiarsualivimmi talinngaannarutta taava aningaasarsiorneq tamarmi univippat aatsaat ikiorserniarneqalissaagut. Tassa taannatuaavoq aqqutissaq, Henrik Sandgreen oqarpoq. Ikiorsiissutit atuutilerseqqinneqassanersut aalisarnermut naalakkersuisup Jens Immanuelsenip aalajangertussaavaa. Aalisartut kissaataat malissanerlugu itigartissanerluguluunniit suli aalajanginngilaq. Misissuisoqartorli oqaatigaa. Allarluinnarmut saassaagut. Nunatsinni kannguttaatsuliornermi suliaq annerpaaq eqqartuussivimmi ullumi suliarineqarpoq. Siumup Partii Naleqqallu allattaanerisimasaat Mikael Petersen kannguttaatsuliorsimasutut pisimasunut sisamanut unnerluutigineqarnera Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ullumi suliarineqarpoq. Kannguttaatsuliortarsimanerit 2013-imiit 2018-imut pisimaneqarneqarput. Mikael Petersenili unnerluussutinut pisuunnginnerartarpoq. Suliaq februarimi siorna saqqummerpoq. Arnat sisamat partiimut Siumumut attuumassutillit Siumut sinnerlugu Folketingimut ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam taakkununnga ilaalluni Mikael Petersenimit innimiilliorfigineqarsimanerarlutik unnerluussillutik suliassanngortitsimmata. Suleqaterput Naja Møller eqqartuussinermi malinnaasoq ualisoq attaveqarfigaarput. Ullumilu eqqartuussinermi susoqarnersoq apeqqutigigakku ima akivoq. Tassa ullumikkut eqqartuussineq ima ingerlanneqarpoq qulingiluaniit sisamat qeqqata tungaanut, suliaq ingerlanneqarluni. Taakkunanilu akunnerni unnerluussaasoq Mikael Petersen nassuiaatinneqalaarpoq naammassineqanngitsumik. ullullu ingerlanerani ilisimannittut suliassanngortitsisullu tassa eqqartuussisumut nassuiaatinneqarput unnerluussisussaatitaasumit Morten Nielsenimit taavalu illersuisumit Jens Paulsenimit apersorneqarlutik. Tassa apersorneqartut arlaliupput ullumikkut, ilisimannittut uppernarsaasullu. Tassa Siumup iluani suleqataasut taavalu Siumup allaffeqarfiani qullersaqarfiani sulisuusimasut ullumikkut sulisuusut nassuiaatinneqarlutik. Kannguttaatsuliornermut nassuiaasoqarpoq pisoqarsimasoq taavalu ilai takunnittuusimasutut nassuiaallutik tassa uppernarsaallutik. Ilaalu sumilluunniit takusaqarsimanatik oqaatigalugu ukiuni arlalinni sulisuusimasut. Unnerluussisussaatitaasoq qanoq piumasaqarpa? Tassa unnerluussisussaatitaasup aallartinnerani oqaatigivaa ulluni 60-ini Mikael Petersenip pinerluuteqarsimasut inissiisarfianut inissinneqarnissaanut kissaateqarlutik. Taavalu suliassanngortitsisut kissaatigissappassuk, taarsiivigineqarnissamik tunineqarnissaq eqqartuussisup aalajangiiffigissagaa. Kisianni tassa suliassanngortitsisut sisamaasuni pingasut nassuiaanerat tusarnaareerlugu arlaannaataluunniit kissaatiginngilaa aningaasatigut taarsiivigineqarnissartik. Illersuisormi qanoq oqarpa? Illersuisup oqaatigivaa, sullitani tassa Mikael Petersen, unnerluussissutinut pinngitsuunerarlugu. Taavalu eqqartuussisumut kissaatigalugu pinngitsuutinneqarnissaa aalajangerneqassasoq. Paasivarput eqqartuussineq ullumikkut naammassineqanngitsoq. Taava maannakkut susoqassava? Tassa maannakkut eqqartuussineq eqqartuussivimmi suliaq ulloq siulleq naammassineqarallarpoq. Januaarillu 13-ianni nangeqqinneqarnissaa oqaatigineqarpoq. Tassani peqqutaatinneqarpoq, suliassanngortitsisuni ataaseq januaarip 13-ianni nassuiaateqarnissaa aatsaat pisinnaammat. Taava aamma aalajangerneqarpoq Mikael Petersenip nassuiaanera nangeqqinneqassasoq ulloq taanna. Saniatigullu uppernarsaasussatut aggersarneqartussat illersuisut aggersarsimasai aamma tassani nassuiaatinneqassallutik. Taava tassa eqqartuussineq aatsaat januaarip 13-ianni naammassissaaq. Suleqatitsinnut Naja Møllerimut qujavugut. Tuluit Nunaanni coronavirusimik tunillatsittut aatsaat taama amerlatigaat. Ullummi ataatsip ingerlanerinnaani tunillatsittut 50.000-it ippassaani paasineqarpoq. Tamatuma saniatigut coronavirusi allanngortoq N501Y tuniluuppoq. Naallu covid-19-imit ulorianarnerunissaanik takussutissaqanngikkaluartoq 70 procentimik tunillaassuussinnaaneruvoq. Taamaattumik nappaatip tuniluunnerata napparsimavinnut artukkiinnginnissaa anguniarlugu maleruagassanik nuna tamakkerlugu sukannernerulersitsisoqaqqittoq ministeriunerup Boris Johnsonip ippassaq unnukkut nalunaarutigaa. Meeqqat atuarfii matuneqartunut ilaapput. I completely understand the inconvenience. Kingusissukkut allannguleriasaarnerput angajoqqaanut meeqqanullu millionilikkaanut persaqusersuillunilu naalliunnartoq nalunngilara. Angajoqqaat meeqqaminnik ullumi atuariartortitsisut sooq qangali atuarfiit matuneqarsimannginnerinik aperissappata paasisinnaaqaakka. Everything in our power to keep schools open because Korea Kujalliup oqaluttuarisaanerani toqusut inunngortunit aatsaavissuaq amerlanerupput. Korea Kujallermimi 2020-mi inunngortut katillutik 275.000-iupput. Taakkua 2019-imi inunngortunit 10 procentinik ikinnerullutik. Siornalu 307.700 missaanniittut toqusut nutaarsiassaqartitsiviup BBC-p ippassaq allaaseraa. Korea Kujallermi inunngortut nunarsuaq tamakkerlugu ikinnerpaat ilaanneereertarmata nunami politikerit pissutsit ernumassutigaat. 오늘 0시 기준 국내 발생 환자는 Ilaatigut nunami namminermut pissutsinut ministerip innuttaasut ikiliartornerisa pisortat suliffeqarfiutaannut artukkiisinnaanera ernummatigaa utoqqaammi sullinneqartariaqartut amerliartorput. Nunatta kitaata ilaani apingaatsiartoq Spaniap avannaani sapaatip akunnerata naanerani aamma apersuaarpoq. Inuillu appussaasimasut annaanniarlugit upalungaarsimasut ulappupput. Apersuaarnerani annaassiniartut ilaat ataaseq annaassiniarnermini ajunaarsimasoq oqartussat nalunaarutigaat. Inuit sisamat meeqqamik ataatsimik ilaqartut appussaasimasut annaanneqarsimasunut ilaasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Nunatsinnut coronamullu tunngasumut saaqqissaagut. Ilulissanimi covid-19-imut akiuussutissamik ullumi kapuisoqarpoq. Uani takusinnaavarput kulturip illorsuani Sermermiuni covid-19-imut akiuussutissamik ullumi kapuisut. Nuummimi akiuussutissamik kapuinerit ippassaq aallartereersullu Ilulissani ullumi kulturip illorsuani kapoorilerput. Ilulissani akiuussutissamik kapitsinnissamut kikkut siulliullutik neqeroorfigineqassanersut Peqqinnissaqarfik Avannaani Nakorsat Pisortaat aperineqarami ima akivoq. Ifølge den plan, der er lavet i Grønland. Kalaallit Nunaanni pilersaarutaasoq malipparput, utoqqaanerpaat siulliunneqarput, taava 75-ileereersimasut, taava anigorsinnaanngisaminnik nappaatillit peqqissutsimikkut sanngitsumik inissisimasut, tamatuma kingorna peqqinnissaqarfimmi utoqqaallu illuini sulisut. Sundhedspersonalet og plejepersonalet. Ilulissani akiuussutissamik ullumi kapitittut ilagaat Daavi Christoffersen aamma Dina Christoffersen. Akiuussutissamik kapitilluni qanoq ippa? Ajunngi iluaqutigissuara. Akiuussutissamik kapitilluni qanoq? Ajornannginnami qujanarsuaq. Akiuussutissalersorneqarnissamut neqeroorfigineqartut 90 aamma 95 procentit sinnerlugit akuersaarsimagaat Avannaani Nakorsat Pisortaat nassuiaavoq. Der har været en utrolig flot opbakning. Inuit kapitinnissaminnut akuersaartut amerlaqaat, akiuussutissalersorneqartussat sianerfiginerini ikittuaraararsuit assigiinngitsunik pissuteqarlutik naaggaarput. Covid-19-imullu akiuussutissamik Ilulissani kapoorisoqalernera Avannaani Nakorsat Pisortaata nuannaarutigeqaa. Jeg synes, det er Isumaqarpunga ajunngilluinnartoq, tulluusimaarutigeqaara nuannaarutigeqalugulu innuttaasunut neqeroorut pitsassuaq neqeroorutigisinnaaleratsigu. Innuttaasut akiuussutissamik kapitittussat peqqinnissaqarfimmit ukiui nappaataallu ilisimaneqartut aallaavigalugit toqqartorneqartarput attavigineqartarlutillu. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu kunngit pingasuni Qanorooqaqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.